Kardom Karbi anglong nali tum non kilang bom laki Karbi Teach 2.0 YouTube channel lapen nilimen ke kadok avita chini lo nilimen laki avinasteron lapen non kilang bom nali tum la Karbi Teach 2.0 YouTube channel long jongsi akimilang polote padar depin ben subscribe ikon lapen adu het bel arjan adui dakanali tum ber ponik der non dalo pulte monon fit nili kapre ka video le upload stami nali tum mobile long nangle da prangi mate nali tum kilong da prangi apan lo lapen pinia video puthak lai chan pon lo nang pinia video puthak kanali tum thumbnail mate title long thek pon long po sida me la son thak sini li la so video long kanali tum phan nang than pachini ponik po athema kumane abang pu abang phi abang ke job cards tame ingbu chok hota dodo lapen jingrak dak hota dodo lason dokok ta hai pusi nilibang mathalo lasil Koson se la duplicate mate print out nali tum ka download thegi ma po la sapu thak se nili bini ba nali tum phanang than pon pachini ik po la si padar depin men kai ke son nali tum la intro bang lang igon intro lang dat pen video cheng pon phil nang la pen tuning ri iglo video nali tum kilang thore phansi tuning ri iglo la pen video to lang mi sen pole nali tum share ik tha kaduk kave abang phu abang phita pachini nang mate palang long nang tangte intro bangai lang ponigon lapen nali tum jong sika download di pulote aprang sila so a website long wang ik jog jidet pala so website la link la ke ni le la so video description on stamini li pik det lo lapen pik det pen aphi nali tum dak la son thek long la aber ke to dak four option to data entry lapen generate reports lapen authorize wage list by panchayat development officer lapen send wage list to bank post office by gram pradhan president pula sone tok dui lapen penaan abang phu abang phito me chini puta hailo lapen ile aprang ta la so website long penaan hormone ani tum hana piklang eglo bonsta me non abang ke nile la job card la tum jong si komane abang phu abang phi job card jong sing bodet pulote jo non emergency fund la so report naing pulte nali tum dak pen download melo se padar de pen me jethan polo nang la pen chuning ri alama la phelo nali tum video kilang thoria phans nali tum han chuning ri eglo la penda hini option the free option dak dui la so free option pen ang bong pen nali tum la generate reports bangle nali tum la sodim le ber igon la sodim ber ek det pen nali tum alam sudai hong ik chenon la penda kapre ka pes mate kapre arjan nali tum theklong ik po mate dak na chiklang ik po la penda alam sing hong chenang po themani li long asap sudang network la problem hoy la penda nali tum theng no sunar jan chiklang ik po la so arjan chiklang det pen nali tum dak pen an state amen dui la so state amen long pen nali tum Assam bang nali tum dak thek pon loi la Andhra Pradesh la sober la Assam long nali tum ber igon dak ber ik det pen nali tum ako dak hong ik chenang po la pen nali tum dak reports bang thek long po so reports along nali tum dak financial year la pen district la pen block panchayat la sondi la pen nali tum dak pen select pon ik nang po padar de pen nili dak select pon ik po 2022-23 la pen select district nali tum dak district select pon ik nang po Karbi anglong la nili Karbi anglong dak select ik elo la pen block bang nili dak select ik po example phan nili rong nili la pen lumba jong horagat bukajan nili dak select pon ik elo la pen panchayat ba nali tum select pon la no panchayat la pen select tang thai pen na phir la nang le tum la ber thekling project po option lo la sodim nali tum ber ignon dak ber ik det pen dak reports mate details ai hun dak na chiklang ik panali tum athengno dak nali tum state asam la pen panchayat ba no panchayat district ar benglong la pen block bang dak bukajan nali tum klar dak pen dak thek pon long ik po la pen da phe dak pen an option di la sila so option long dam de aprang nali tum chuning ri alam nan kilang bom nali tum la Karbi Teach 2.0 la so YouTube channel long sa kimilang pole pada dipin pen nali tum subscribe ikon ne pen video to lang misen pole nali tum share ikon nili pini bang nili pithek pen nali tum phan dak na than pon ikpo la pen dak penan option di la son thak si dak R1 job card registration do la pen R2 demand allocation and master roll do la pen R3 bang work do la pen R4 bang irregularities
analyst do lapen R5 bang IPPE do lapen R6 dong ta registers pudoi lapen son dak penaan dak option do penaan nalitum dak pen lang ikme mate checkpon ikme lasi pada depin penili na piklang pon ikpon nalitum han dak athak togi la R1 along job card related reports panalitum dak thek pon lai mate la screen long sta me nili na piklang ikpo dak penaan option do 1 2 3 4 5 6 do lasi 1 number bang registration kas wis lapen number 2 bang job card not in use lapen list of worker with other number lapen job card employment register lapen 5 number lamang registration application register lapen pending job cards to be verified untuk kitok di lasi pinaan dak do lapen alitum kidam tun igning mate type tunai man alitum number 4 long bang le ber ikma job card employment register la sodim nalitum ber iknang po pada depin ber pon iknang la berlo te la sonna ki dak arjana chiklang ig nalitum ta thek pon longi la pendet nalitum dak details bang dak thek long ikpo dak amen la pen job card number la pen name hai nalitum dak pen dak na chiklang ik thailo details bang ke details nalitum lapu bang dak serial number la pen la ber an bang nalitum amen la pen dak job card number bang dak thek long pon ik thai pen nalitum la pen da fit na dak penaan dak list do nalitum thek pon lai penaan abang pu abang fitum dak amen do sedak details bang bang thai thilang yo non anta dak loading boila nili dana piklang ekpo lapenang nalitum thek pon lai na son thak thak sedak penang an list dui lapen jong nalitum na son kiri sungkrung pol nalitum mili nang than ekpo la athak dui la er chodi jong nalitum from browser long pasedam polte nili dak papung long chen pula so din nalitum ber igon ber igdet penalitum la pu dui la find in page pu dui nalitum dak thek ponoi la sodim nalitum ber igo la pendet nalitum amen dak tok igdamon nili da example nili to ikpo m I n a mina putok pen nalitum thek pon long po dak wang ig ala mina nili dak na piklang blur long pen nili la son bikok po la pendet api nalitum dak mina tisopi penan chiklang lo nili la son sin kiber lo mate dak ri iglo la penalitum dak la theklong poni la job card number bang so number adim nalitum ber igon da ber igdet penalitum olam sing hong ik chenon la pen inghong ik chet pen penalitum atheng no dak details ai hui dana chiklang ikla pom mate dak nalitum dak photo bang dak pen nang show sedala pen nalitum dak thek pon lai details dak klar chin totally mane dak do thai pon nalitum job card long koson madu dak la son se dopolas la sinalitum jong si la so job card download pol nalitum la print out denon kal print out det penalitum office long dam pen lapen blog long dam penalitum batang si humri dam igon lapen ako la akimi panalitum apply to denon la dag number lapen details sai dak do thailo la sinalitum la so hormonalitum print out ponon lapen documents kenang so documents bang kenalitum aadhar card chipi denon lapen ako bank account chipi den thona chipi dat pen nalitum ako akimi fan apply to peno lancholo la se pinia video kilang penalitum asap sebagai nalitum chini bu sining thelo la pena sonsona video kilang long bom ya penalitum Karbi 2.0 YouTube channel bang pada depin pen subscribe iko la pen video kan maserun serego la se pinia video long bang la ancholo dome thakme kado kavita Kardom